Malɛ, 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 malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. And have a Saturday. And have a Saturday. Ɛn däman Lurɛ Col ci bi raar walɛ kɛ thaa 3. Malɛ dee lar yɛ mal, malɛ yɛ nɛy da̱a̱r ɣöö cia bindɔ canɛ rɔ tim bä. Long time. Yɛn busy lɔŋ. So cä lar walɛ ɛn bä lany bä la ɣɔn. Kɔ cä rɔ mi̱th kɛ nɛy kɔ. Cä rɔ mi̱th kɛ pieth bok kɛɛliw. Cɛn jäk kɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth nänä kä maari, kä dämaari, kä nyimaari, kä gua̱a̱ri. Tɛ lɔac ma wi̱i̱ kɛ yɛ. Ya, i̱ yɔɔ tëëkɛ mi diɛw thi̱n, mi tëë mi wä yɛn a guic ciɛ ci rɔɔd lot la̱r ŋä lɛr. Dee jiökni yɛ thank you very much. Cä bɛ raar walɛ. Kɛ cäŋ kä 6 kä pay 6 yɛn. Kɛ Saturday. Kɛ ruɔ̱n 2026. Palɛ ci 6 cɛ rɔ loc ni kä 3. Pay 6 kɛ cäŋ kä 6. Kɛ ruɔ̱n 2026. Aleluya. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ lɔac ma wi̱i̱ kɛ yɛ. Bä yuɔth thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt mɛ. Köŋä yɛn ɛ bä ca jany ɛ bä lɔŋ bä. Tëë ti bä lat guamɛ. Ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ lääri ti lɔ kɔn ka lat. Kɛ nyin kɔn tin tuɔɔk kä Africa. Malɛ nɛy ti nath. Malɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛy ti nath. Bä tok ni jɛ ciɛk inɔ kɛ ɣöö cia bi rɛc. Thil ram bä lɛ lit. Gɔw yɛn ɛlɔ̱ŋ banɛ rɔ ku cɔp lɛɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn tɔ kɔn ni̱n da̱a̱r rɛw. Canɛ nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Canɛ nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ ko ci kɔn te information di ŋuan canɛ liŋ. Canɛ puɔt ɛ yi puɔt kɛ kua̱r SPLM dee wec bar kɛ rɔɔdiɛn wäkni. Ci Kiir jiɛɛn kɛnɛ ciekdɛ. Ci wä Warap. Ci Taban jiɛɛn cɛ wä Bentiu. Kuɔl Manyaŋ Jiök cɛ jiɛɛn cɛ wä Bor. Nyandɛŋ Garaŋ bä wa cɛ wä Bor. Makuei Kac wa cɛ wä Bor bä. Wa ni ŋi̱i̱ca ŋi̱i̱ka. Wa cɛ wä dhɔriɛn. Ram mi ci duɔth dee wec ɛ walɛ. Ɛ wur mi la cɔal i̱ Dɛŋ Wuɔl kɛnɛ wur ya Riɛk Macar kɛnɛ ci duɔth dee wec. Riɛk Macar kä thi̱n ci Dɛŋ Wuɔl yɛ wur duɔth raar. Wec lɔ gɔr duɔth nuc ɛn ɛ car yɛ moc ɛ thurbil. Kä cɛ moc kɛ diec. Ala wee jäl na thil ci na jäl lɔŋ. Ɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw di ci duɔth dee wec. Ci nɛy di ŋuan cakɛ lar wee cikɛ jiɛn. Lakin diɛw ɛ jɛ dee dun yɛn wä Uganda kɛnɛ Kenya. Min kulɛ diɛɛr kɔn kä bäŋä raar. A ɣöö kua̱r kumɛ ti ruac kumɛ. Ɛŋu bar kɛ rɔ kɛ jɛ dee wec ɛ jɛn wä ca lar ba Riɛk Macar näk. Excuse me. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ dol kɛn rɔɔdiɛn cikɛ gua̱c kɛn ja̱a̱ŋ. Ca wee kä mi canɛ gua̱c i̱ banɛ Nuɛɛr Weu cɔl kɛnɛ Thɔn Aliɛk. Nuɛɛr Weu kɛnɛ Thɔn Aliɛk dɔ̱ŋ kui̱ yɛ luɔt yɛn. Kä tha̱a̱ŋdun ŋäc kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ. Thɔn Aliɛk ɛ ram mi cäm ni ro̱o̱l ɛ kä cäŋ tëëk ɛ gaat. Thil mi go̱o̱rä thi̱n. Nuɛɛr Weu kɛ Nuɛɛr rɛy wä kɔɔr Riɛk Macar lo̱k cäŋ ɛ juɔk yɛ Riɛk Macar raar. Ca wä mɛ cikɛ duɔth ɛ cikɛ Nuɛɛri ti Nuɛɛri. Nuɛɛri yi wä kɛl ɛ Riɛk Macar. Nuɛɛri tikɛ Nuɛɛri yio̱o̱ni. Kuël a thok ja̱a̱ni jɛn cual i̱ Weu. Ci Nuɛɛr Weuni ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn ɛ bɛ lo̱k. Ci Nuɛɛr Weuni tha̱a̱ŋdiɛn tin lo̱k Riɛk Macar ci kɛn wä yieth. A nakɛ. Kä ba wul näk i̱di. Ca wä dee wä näk kä kɔɔt. Jɛn gua̱a̱th dee jek thi̱n, thil gua̱a̱th dɔ̱ŋ ba jek thi̱n. Otherwise, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba violation, ca raan wä näk kä kɔɔt. Dee jɔr tuakni. Mi ca nɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ thurbilɛ dee thurbil moc kɛ secure ni cäŋ. Amäni cop dee gua̱a̱r dee ben jiɛth thi̱n ɛ tuak. If not, mi ciɛ jɛn dee lip gua̱a̱ mi ci thia̱k kɛ kɔt. Dee thurbil dee ku dua̱c mac. Crossfire. Canɛ kulɛ bä raar ala wee ci lɔcdan jiɛk ay lia̱a̱ Riɛk Macar ci South Sudan cɛ dak. Lia̱a̱ Riɛk Macar ci South Sudan dak. Ciɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k min ci yɛn la̱r South Sudan cɛ dak. Tëë tha̱a̱ŋ nath ruac inɛnɛ ca dee näk ni Ga̱a̱c Tut. Ciɛ yɛ näk ɛ Ga̱a̱c Tut nɛmɛ. Kɛn that time ɛ ran SPLA. Ga̱a̱c Tut. Bi wut Gaa-jaak bɛ distance ëë wa ma yɔt kɛ jɛ kä Kambä. Kɛ juc jɛ lɛl juɔc cɛ rɛy waarä bɛ juɔc ji̱ SPLA ji̱ nyac itu kuakä lɛ juɔc kä thiac jak ba yiër bɛ ŋok. Tëë mi ya run ni dhäm ya thi̱n. Mi yɔal i̱ pinɛ jɛn gua̱a̱ ba Ga̱a̱c Tut bɛ näk thi̱n. Ga̱a̱c Tut nak yɛ kä front. Ca näk kä jiɛl kɛ näk Riɛk Macar. Ni a lɔc tha̱a̱ŋ nath gɔaa lo̱. But kä Nuääri tëë ca kɔk kä wiaa näk ɛ Riɛk Macar. Ɛ kɛn yɛ Nuääri ti walɛ ti ca jiök i̱ yɛn bä mac yɔt tɔ ciɛ kɔn bä mac yɔt kɛ nhiam tɔ. Bi yɛn ɛ kɔn yɔt mac ɛ yɛn ɛ yɛn bi nɛy lɛ wä näk ɛ yɔ ba wä ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn yɔt mac tɔ näk ɛ yɛn ɛ raandun. Kɛn yɛn nɛn pɛl jäŋä. Kɛ ɣöö mëëdan dho̱o̱l ëë näkɛ. Ɛ Gatgua̱a̱t Ga̱a̱c Tut. Ɛ Gatnyal Ciëëmi Nyääl. Kä cɛ kuɛɛni Ciëëmi Nyääl bä ma walɛ. Kuɛɛni ni nya wut mi yal lam nhial. Kä Ciëëm Gɔy kä Wun Ki̱i̱r. Mi cɔal i̱ Nyaruac Nhial. Jɛn kuɛɛni mɔ. Gat da̱a̱ thi̱n ɛ täämɛ ja̱ŋ Nathir jälɛ gɛl kɛ gaat Ciëëmi Nyääl jɛn i̱ cɛn bi loc lɔɔkä. Kɛ ɣöö mi gua̱a̱ loc lɔɔkä bä raan wä näk. Tut wut mi bäär in di̱i̱t cäŋ jɛn mi a cal i̱ Ciëëŋ Nɛɛrdɛ. Ga̱a̱c Tut ɛ lia̱a̱ mi gɔaa tɛth lɔc nath mëëdan bä cäŋ mëë ca näk kɛ la wä gɔany ni jɛ ɛ kakä ni na kɛ mec. Kiɛ ram ëë näk ɛ lam puɔ̱nydɛ kä litdɛ. A wa dee wä ka̱m go̱r Ga̱a̱c mi ciɛ Ga̱a̱c näk kä ciɛ Ga̱a̱c dhiɛl piny piny. Cɔalɛ kä litdɛ. I know very well. Gat mɔ. Pi̱ethɛ kä Nathir kɛnɛ jɔk Ga̱a̱c inan kɛɛl. Ni jɔk Ga̱a̱c ɣöö i̱ wut lɔɔkä cän ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö dholi ciɛ loŋdiɛn. Cän ŋäc ɣöö kɛ dhol lɔɔkä. Kɛ ɣöö dhɔr ciɛ nɛɛrdiɛn, dhɔr ciɛ loŋdiɛn. Cia kulɛ wi̱i̱ yɛn i̱ bi wec dak. Wec ciɛ wec cä dee dak. Kuamɛ thɛm ni pa̱nykun kärɔɔdun. Wun cal i̱ Riɛk Macar. Ciɛ bi näk jaak. Bi ɛ näk Nuääri kɛnɛ Yugandɛ. Lakin bi ja̱a̱ŋ design ba kap in cual ba bi yɔt Nuääri. Bi Nuääri wä yes. Kɛ ɣöö ni cia ruac lo̱l nyɛ kiɛ nan ni ci yɛn nɛn. Min di jɛn ni mɛ ruac na ɣɔɔ kɛ 2013 ni ca na näk. Ɣän ca ŋä yɛn. Simplify ca kulɛ simplify kɛ jɛ ja̱ŋ in kuɛ interview. Mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ puɔ̱c jɛ mi nan. Ɛ duŋ ro̱l lëëdan ɛ lɛ Nuääri a puɔ̱c. Kä ni ɛ jɛn dee dual kɛ ɣöö bikɛ rom kɛnɛ Nuäär dup. Ca kulɛ jiök kä ji̱n mëë ciɛ lat ji̱n ni kɛ thokdu. Ɛn ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk. Ɛŋu ci Nuääri lɛ pel liaak walɔ? Cɛ wee justice the change politic. Justice the change politic. Politic dee riɛ change kɛ dhɔrun. Ɛ cäŋ ɛ ciek. Mi ca kuany gua̱a̱r nan ca kuany thi̱n. Derɛ lia̱a̱ Nuääri mëë ca näk ma ŋuɔ̱t mäni walɛ derɛ jay. Ca thiec kɛ duŋ nyirɔl. Cɛ wee ka̱n ŋa̱c i̱ tëëkɛ market ca bɔk. Ca thiec kɛ bul piny ji̱ Nathir kɛ wäär. Kä rɛw cɛ wee kuecɛ. Lɛ ja̱ŋ a tɛɛk ni wi̱cdɛ. Kä dilɛ ni waŋ löl dilɛ ni yɛ guic. Lɛ ja̱ŋ a tɛɛk ni wi̱cdɛ. Ɛn ni cɛ wee Nuääri ci ku yɔ̱ŋ puc kɛ yio̱w. Kɛ guic in guɛy jɛ mɛ nan. Ci lo̱r a nyɔk la wä cɛ lar nɛnɛ kan weri kan näk. So gɔaa ɛn min dee lar yɛ. Ciɛ wee cɛ bɛc pɛcɛ. Min ci kulɛ bɛc kɛ jɛ nɛ. Riek Machar cäŋ ɛn ba näk. Kä thiecin ɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ lɔ jekni tin ci duɔth bi liŋ li̱el yɛ liɛk ŋɔt kɛn diaal ɛ ram kɛɛl yɛ bä dɔ̱raar. Bɛ tha̱a̱ŋ yɛn yɛn kä bäk kä bäk kɛ ri̱i̱c nhial nan yɔl B52. Kɛ Riek Machar naŋ a jɛ, naŋ a jɛ rɛc kɛ thieen mëëdan America kɛnɛ Ethiopia kɛ Troika. Kɛ ɣöö ci Kiir cɛ wä kɛ lɛp rɛc ɔ. Cɛ lar wuni ɣöö ca bi lat ni mal kɛ thok Riek Machar mɔ mi cɛ bä a cɛ bä kä Juba. Bi nɛɛkiɛn bi yɛn bɛ nɛn lak ni rɛy Juba bi kɛn Juba käp. Cu liŋ li̱th kuɔ̱ɔ̱n kä jɛn ɔ ba Riek Machar nööŋ. Ca jiök mi wi̱i̱ wä lo̱k ci ji̱n ɛ tɛɛri. Kä mi wi̱i̱ wä nhɔk kä mal ɛmɛ bi nɛy wä guic ni puɔ̱ny Kiir kɛ ma bi lät kä ji̱ ɔ. Right now, ɛ jɛn ëë ku tuamɛ lɛ jiök nɛnɛ thilɛ mac ni yɛn nyɔk ɛ kuk. Bia kɔk ni mäny Museveni bi dec Museveni bɛ kul duɔth baaŋ thilɛ mac. Yɛn pal nɛ lɔcdan piny. Li̱emnɛ kɛ biɛt. But lɛpnɛ waŋdan kä lɛpnɛ ji̱th kɔn. Mi canɛ duɔl liŋ banɛ dhil bɛ raar la dhil. Ba lar ci nɛy nɛmɛ nɛn. Banɛ däk piny kɛ thuk da̱ŋ diɔ̱k te ruac kɔn. Thuk Liŋli̱thni kɛ thuk Jalapni kɛ thuk Nuäärä. Ɛmɛ ram a ŋäc thuk Bärä bä bɛ lat kɛ thuk Bärä bä. Ɛmɛ ram a ŋäc thuk Jämɛni bä bɛ lat kɛ thuk Jämɛni bä. Cɛ gɔaa. Cieŋ ɛ däkɛ piny kɛn gatdi. Ca rul Taban ci mi cie mëëdan kɛ duŋ 2013 ɛ lual Riek Machar lɔ joc. Mëëdan ɛ jiɛn ɛ bɛ niɛn kä Nairobi. Ca ma lo̱ŋ jiök nɛnɛ a kuɛ lɔ näk. But bä wä niɛn Nairobi yɔw run waŋ bä lo̱o̱k. Bä wä kä Ethiopia. Cäŋ ëë cɛ lɔ lik ni ɣöö ci Riek Machar kään. I̱ ja̱a̱n kä Gatdiaŋ. I̱ yath ni derɛ piny. Ɛ jɛn ɛ kuël ɛ wä col kɛ 2016. Mëë ku lo̱o̱l ɛ bi raar kɛ jɛ kɛ thiaŋ. Ëë ga̱r ya ga̱r mi di̱i̱t mi a bi tuɔɔk ni run kɔat mi a bi tɛɛth ni dhɔran. Kɔat mi a bi tɛɛth kä Jubɛ mäni. Kɔat ɛ bec bec. A gat näärɛ wala gat duaydɛ kiɛ gat gua̱n. Ma jɛn ɛ täämɛ ci duun a baŋ a gat nyɛ kiɛ ca dee näk. Ɛ cieŋ gua̱n ni dhɔl ɛ bumbum ɛ ca wä nyäk kä Jubɛ. Ga̱a̱c nyɛ ka̱n. Ma näk ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ga̱a̱c nyɛ ka̱n ɛ jɛn a rɔth kath kä Riek Machar. Cäŋ dɔɔc Riek Machar mac dɔɔny kädɛ kɛɛl. Jɛn ram ëë ci wä jiök ci wä influence wä bi Riek Machar bi wä näk. Ji̱n bi ɛ näk ɔ kɛ ɣöö thilɛ wɛy ba jäkɛ. Bi ɛ näk ji̱n. Ga̱a̱c mɛ walɛ te ruac thokdan ɛ ca ri̱ŋdɛ ca jek. Ri̱ŋdɛ ka̱n ɛ jek. Mafi. Nɛ mi la ruacɛ puɔt puɔt gua̱a̱m. Jɛn wee jɛn ɛ stupid thilɛ mi ŋäcɛ. I̱ jɛn ɛ ci gɔ̱a̱r ɣän bäth just kɛ ɣöö gɔ̱a̱r cɛ dɔɔr cɛ woc. Lɛc kɛ te kɔn te raar kɛ tok. Kui̱c revolution government kɛ ɣöö ciɛ dec. Jath ci Riek Machar ben kuany wi̱c mɛ kɛ nɛ Gäräŋ ala politician, ambassador. Kui̱c te kɔn la la̱t kɛ dec ni. Jɛn ɛ dɔ̱r. Kɛn täämɛ man ga̱a̱c nyɛ ka̱n kämɛ jɛ ŋu. Jɛ li̱w kɛ lia̱a̱t wanɛ mɛ. Ka̱a̱c wä. Kɛ lat ci mɛn ŋɔ̱k mɛn a wä puɔ̱ɔ̱ri mua̱lkiɛn. Kä jɛn ca ram mi di̱i̱t. Dee lor gatdɛ te. Kä yi lo̱l nyɛ kiɛɛr wä naŋ ni piny. Cɛ ja kuɔny kɛ ba can tɛt di piny. Kä thil mi lɔl wä kä maran kä jiök raan ni wërkɛ. Kɔn ɛ ga̱a̱c diɛl ɛl ni la rɔ zɛp. Ciɛ dee wä rɛc kɛn gat Machar kɛɛl kä mi ci wä rɛc kɛn gat Machar kɛɛl thil mi dee lɛ jek tɛnɛ. Lo̱l nyɛ kiɛɛr piny liɛw. Ci guur gat kuɔth ci päl. Ca yɛ cɔl kɛ mandun yɛn dämuɔɔr lec lual nan. Mi yɛl bo̱r yɛl min ci lɛk ci ŋuɔth rɛy rɔ mayɛ. Wurɛ Southern Sudan tëëk ji̱kɛ. Pɛn bee ci guut thi̱n kun puɔc lar nɛnɛ. I̱ thil ram mi ku South Sudan, i̱ thil ram mi ɣöönɛ SPLM, i̱ thil ram mi ɣöönɛ. Dee thil ɣöönɛ di. SPLM tëëk ɛ ɣöönɛ. Ci Gɛrɛŋ ɛ ɣöön. Mɛ ci Gɛrɛŋ li̱w ci Kiir ɛ lɔ ɣöön. Position ɛmɛ naan ɛ jɛn dee lar ɣöönɛ nɛnɛ thil SPLM, thil ɛ ɣöönɛ. Sakka. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ pal ni lɔcdan piny kɛ kui̱dä mandan kä gua̱ndan ni Gat Macar thilɛ mi copɛ. Cäŋ ci yɛn liŋ i̱ ci i̱ tëë mi ca lät kä jɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö duŋ kua̱n i̱ ca lat kɛ ɣöö ca gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti ca lar ba näk ɛ kɛ. Ca wä mi ca bi duac mac. Ba riɛc kɛ tuak mi ca bi riɛc kɛ tuak. Kɛ ɣöö bɛ thurbil bɛ kulɛ lɛl piny. Mi ca bi riɛc kɛ tuak ba lueŋ kuän. Gat Macar guic yɛn ɛ ni pi̱i̱ kɛ mëëdan dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ kɔn ɛn gɔ̱r dulä. Mëë ci Tut Kɛw mëë ci pi̱i̱ kɛ bɛ lɛp ɛnɛ cuɛ yom ka̱n ɛn ɛ yuɔ käp kɛ paper yuɔ ka̱n yuɔ wä yɔr ɛ tɔc. Rɛy jiäkni kuän mi camɛ kuän ɛmɛ kuay ri no̱o̱ni kä ciekdɛ ja cieŋ thedɛ. No. Ɛ kac lɔr ran ɛmɔ. Ɛn dee jiök ɣöö nɛnɛ gɔw kɔn wä kɔn gɔaa. Kɔn ko̱rä ca lar ni jɛ nɛnɛ mi nyieny na i̱ ci piny jiäk ko̱r mi ci na ku nyieny cɛ ku gɔaa. Bi wec ku lɛp. Bi buɔy rɔ ku bar. Bi ŋɛny ŋɛny ciɛ duɔth. Bi gat i̱ ti la wä gat i̱ cuɔ̱ŋɛ i̱ cuɔ̱ŋɛ. Bikɛ duɔth kɔr. Bi ji̱ tha̱a̱c jiök bi ku cuɔ̱ŋ ni jɔk kɛ döŋ. Gat i̱ cɛ kɛ joc a cɛ kɛ nyɔk kɛ joc jɔk. Ɛ jɛ la̱t in banɛ la̱t in ɛmɔ. Gat man ni kɔn in ciɛ wä nhɔk ciɛ wä tha̱a̱ny kɛ lia̱a̱ Gat Macar cuanɛ kɛ kok. Bat ɛn cɛn yɛ bi la̱t ciötkiɛn gua̱a̱mɛ. Bakɛ moc kɛ yio̱w. Kä bikɛ pëël kä kɛn mɛ kɛ wun mɔ. Kɛn kua̱r SPLM. Ɛŋu barkɛ rɔ? Ɛŋu barkɛ rɔ dee wä jɔɔ i̱ Riɛk Macar ca näk te nɛy thi̱n ba lar ɛ näk ɛ nɛy kɔn ja̱a̱ŋ. Kua Nuäri lɛ jiɔk i̱ wiaa thi̱n, wiaa thi̱n mi bi yɛn ɛ luäŋ ɛ näk. Kɛ run bi kɛn kulɛ bɛ lar. No, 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 no. Ni ɛ mëë lɔa lɔ näk ci nɛy wä vacation ni. Kä thilɛ vacation, thilɛ holiday right now. Thilɛ holiday. Kuɔl Manyaŋ Jok i̱ yɔɔ mi ruac ji̱. Kɛn ko̱r ben bi rɔ ruac piny ben nyin kual lual nɛ kɛ lɛc ti thiɛth thiɛth ti jiɛk. Makuei Lueth la keny ni wäŋ raar. Makuei Lueth näk Riɛk Macar ciɛ näk ɛ näk ɛ Gaajaak. Ɛ jɛn i̱ ci lar i̱ luuk i̱ dhuldan Gat Maduk Yɔam inan. Ci nɛy go̱r i̱ ɣöö bi raan tet i̱ nyɔk mi läth yɛ thi̱n. Gat Maduk Yɔam cɛ i̱ lar yɛn mi bup bup mi ken yɛ ŋa̱c. Loc ni go̱rɛ cɛ i̱ jiɔ̱ɔ̱n i̱ ci ɛn lɔcɛ. Cɛn dee bi lɛm. Gat inan ɛ very smart man. Smart enough. Ŋäc yɛ question ni kɔn ni thiec ji̱ jɛ cɛ yi käp already. Leny yɛ kɛ Bor. Leny yɛ kɛ Jɛɛŋ. Ma ji̱n ciɛ ji̱ lawyer. Ni ɛmɛ ni thuk ɣɔ̱ Gaajaak kä näk Gaajaak kä Bilpam. La raan ɛ kep kä Yi̱i̱täŋ ba wä naŋ ɛ jɛ cɛ bi cop ɛ Bilpam. Mi cop ɛ Bilpam bɛ niɛn ba näk run. Nɛy diaal nakä kɛ dee rɔ. Ji̱n ram mi cop ɛ Bilpam ɔ, you are lucky. Kɛ ɣöö ba cɔw ba mat ɛ cɔwni nɛɛni kɔn ɛ ya duɔl piny thar Bilpam. Kam lɛɛr nyɛ puk ɛ kɛn ɛ Bilpam. Mɛn lɛ wä guak kɛ raar ciɛ ŋɛny. Mɛn la ruac ji̱ kä Jubɛ guɔmɔ. Mi lɛ wä guak kɛ raar nɛnɛ. Ala wä cɛ rɛ mi lɛ di ji̱n ɛ kumɛ kä cäŋ ɛ kɛl ken yɛ la̱thi̱n. Näk in Nuääri ma ji̱n ɛ ɣɔɔkiɛn. Cieŋ ɛ ci nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny jiök i̱ walɛ bi lac. Tëëdi ɛn ci ben wä lak ni Bor. Kuec nyɛ wen ɛ luɔk mɛ guluk a luk mɛ ɣöö nɛnɛ näk in na. Ɛn i̱ bɛt i̱ jäk ɛ cäŋ i̱ cu kɔt ku ba̱ny piny mɛn walɛ. Mëë ji̱ riŋ ɛ Panyut ɛ cu nyuɔ̱ɔ̱n i̱ jiök guɔ̱ɔ̱r ji̱ cu ɛ rɛn i̱ piny. Cu wän ɛ Bor. Ji̱n wut di ria̱ ruac ji̱ ni ɛmɛ la cuŋ nhiam la la cuŋ ila ŋa. SPLA ja̱a̱ŋ ti ji̱kɛ ka̱n thi̱n. SPLM Nuääri ni ji̱kɛ ka̱n thi̱n. Ni ma bä dhol ni mɛ näk kɛn lɔ wä tämɛ. Ɛ dee ja SPLA ŋäcɛ dee. Ma nyɛ gak. Ɛn ma bo̱r puɔ̱nydɛ ɛ nyɛ gat. Dee tɛ̈t diaal kɛ ɣɔ̱k, tɛ̈t diaal kɛ ɣɔ̱k, ŋɔk diaal kɛ ŋun diaal ciɛ kɛn. Kɛ ɣɔ̱k Nyarwɛŋ kɛ ɣɔ̱k Luaac kɛ ɣɔ̱k ŋa̱a̱ni. Ciɛ kɛn ɛ kɛn ŋa̱ thɛc. Ni ɛn Athial wä yɛ dee Athial wä yɛ, Athial wä yɛ, Athial wä yɛ ŋäc jɛ. A kui̱ useless. Ri di ŋuandiɛn a ɣöö kɔn. Tëë wut mi di̱i̱t mi ci ruac wut mɔ ɛ kɔn com ɛlɔ̱ŋ gɔ̱a̱r. Jɛn ni dhɔl Riek Machar ram mëë jakɛ jaak bɛ wä dee jɛ bɛ gaŋ. Ca bi näk Riek Machar. Wuni min dee lar yɛ. Wuni matdɛ ni rɔ kam lɛr rɔ ko̱r jaak thi̱n di̱tdɛ bɛ ben. Matdɛ ni rɔ. Kä gatdi mi guic yɛn ɛ barkɛ rɔɔdiɛn ɛ ri̱wdiɛn cikɛ bi luny jɔk. Bi raan wä bä te wi̱i̱da. Ɛn wä bä te wi̱i̱da mɔ yɔ. Cɛ kuac ɛn problem. Ba ku guic ɛ ram mɔ ɛ victim. Kä ilar ɣöö nɛnɛ cuatdiɛn. A jɛn ciɛny kumɛ nɛmɛ ci ku thuŋ ben ci yɛn nɛnɛ kɛ ɣöö kua̱r kumɛ diaal. Kuäär security mi di̱i̱t kɛ kuäär in kula General Southern Sudan. Kɛ ram min tekä makämɛ muk makämɛ kɛɛliw. Kɛ advisor. Kɛ tuut kɛ wä kul min kɛ wä mi kɛɛliw kä Southern Sudan. Cɛ wä ni kä Egypt, jaŋ Egypt a right now mɛ te ruac Sudan ɛ. I̱ bar kɛ rɔɔdiɛn ni Riek Machar a lɔ näk ɛ te nɛ jɔr. Tuut kɛ wä. Riek Machar ji̱n bi näk di ciek ɛ näk. Kɛ luamɛ jiök ɛ buli ciek juɔth. Ji̱ duun bä ba ret kä piny inɛ kɛ cakiin ni diɛn in bi cieth ɛ wä pɛn ni thoŋ. Kuɛ ciɛl ɛ tɛr ji̱ kuɛ cieŋ. Tɛr ɛ jamiɛ Jinubin. Te jaŋ thi̱n, te tɛth thi̱n, te cay thi̱n, te nup thi̱n, te nuäär thi̱n. Te raan Equatoria thi̱n, te Murle thi̱n, te Bar thi̱n. Tekɛ thi̱n jur kɔn diaal lɛ jɔk wec ma dhuakni. Ciɛ liak a luam a jiök. Ɛ bul yɛn ɛ ŋuɛn min cuëël ciɛ juäth. Tɛmɛ jɛ lac jɛn ci yɛn ɛ ku credit. Jɛ lac jɛ di̱t ni jɛ nɔ. Lia̱a̱ Riɛk Macar dol yɛn ɛ ba dol kɛ thok ja̱a̱n inɛ kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ni̱n ŋuan kiɛ juɔk kɛɛliw. Kɛ yɔc ci wä guac ba yɛ cɔl. Cɔl a Nuäär wee wɛn ɛ thɔn a liɛŋni. Biarä bɛ rɛɛt ni dɛɛr. A na̱kɛ, a na̱kɛ pen ɛn a kuäär, a na̱kɛ pen a kuäär. Ca ji̱ kuac nɛy, a ji̱l guur kuac nɛy. Ruɔ̱n mith kä pay mith. Cua ji̱ kulɛ jiök ca ji̱ go̱r nhɔk ni Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar mɛ li yɛn a gɛy ni yɛ bi̱i̱ kɔ ŋäc yɛn ɛ bi̱i̱ lac Nathir, nak Nathir. Näk jak na. Jaŋ dual jɛn kɛ Riɛk Macar kɛ Riɛk Macar ŋäcɛ jɛ a commandership. Kɛ SPLM, SPLA. Kiir puɔ̱nydɛ ŋäcɛ ni puɔ̱nydɛ Riɛk puɔ̱nydɛ. Kä walɛ kɔk yɛ Riɛk Macar yɛ bɛl liaaki. Nuääri. Riɛk Macar kɔk yɛn ɛ kɔk bɛl. La thapi. La leth ri cualɔ biɛ kap kɛ wi̱du naŋ yɛ rɛk biɛ kɔk. Riɛk Macar ci kɔn dee kɔk. Duŋ ŋäc kɔn ŋa. Lɛn a ler yɛn i̱ wal ler a mëë ci kɔn ɛ kuany gaar ɛ mëë ku kɔn ɛ lo̱k. I̱ go̱o̱n ni Riɛk Macar ɛ ŋa. Ci yɛn a lar yɛn nyɔk go̱o̱l diaal ɛ ti. Ci yɛn a lar. Ko̱r a la na tekɛ complain. Ko̱ ba lar kä mëëdan mëë ci nɛy da̱a̱ buɔ̱n cɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ŋu ŋak ci nɛy kuany. Cua wee ca go̱o̱r go̱o̱r ni Riɛk Macar. Riɛk Macar. Kɛ 2000 and di. Ciɛ cɛ go̱o̱r inin. Diɛ kulɛ bɛ lat ɛ la wee liŋ yɛn ɛ. Kɛ duɔl ɛ duɔl kɛ mɛ wä na kä Jubɛ kɛ jɛ. Ɛ bi wä thiac kɛ Taban ɛ jɛn sikin bɔ. Mëë ci na nyuur ma kac jɛ gat raarɛ. Nath gat deni. Nath thaŋ kinyɛ ni. Nath gat weth gat kɔni. Gaŋ ana Riɛk Macar wuni cuar yak näk. Yak ɛmɛ mi wä yɛn näk kä bia kac raar wun ɛ wuni bɛ yɛ thuk bɛ thil ram kɛl. Liŋ ni wä ɛ kac ba näk gat cu gat dee purɔ kɛ mut in rɔl di̱i̱t inɛ. Cuɛ lam. Mëë dan ci ɣɔk dɔr col jɛ daa jiök yɛ tetdä kap nhial lɛ wä ga̱a̱ri. Ci kɔn wä mat ɛ walɛ. Kɔn nueeri kä ŋuan. Cɛ wec gua̱a̱r yi luk lo̱k kɔn ŋɔ. Ci ji̱ dan bɛc. Ji̱ keny Lɔw. Gaawäär. Lak kɛn thiäŋ. Bentiu köpä rɔw. Cɛ wä thil mi dɔ̱ŋ lat kɛ walɛ canɛ raan kuany. Canɛ raan kuany ɛ walɛ. Riɛk Macar bɛ kɔn lɛ wä luäk kä parliament dan. Kɔn ji̱ IO. Bɛ wa gam lo̱o̱k kä kɔn bɛ kɔn wa lät ɛ ŋɔaani. Ti banɛ wä tɛɛr ko̱r kä bɛ kɔn wä lat ŋɔaani ti dee kɔn rɔ go̱o̱r dee yɛ kɛ kɛn mec. Cuɛ mar. Ɛ wec ka jak nuŋ ti̱i̱t raan. Kä gat ŋa̱a̱n ɔmɔ, i̱ gat ŋa̱a̱n ɔmɔ, i̱ gat ŋa̱a̱n ɔmɔ, gat kä pɛl jɛ di, kä gat ŋa̱a̱n ɔmɔ, jɛ wa nyuɔɔrɛ pal rɔ piny, ba nyɔk ni luɔc. Kä Pagak. Pagak mi ca lat ciɛ wec berɛ la wec dee na kam keli. Cuɛ nyɔk ni luɔc, cɛ wa banɛ Riɛk Macar woc ɛ walɛ. Banɛ raan kuany walɛ kɔn nueeri kä ŋuan. Banɛ raan kuany mi wun nueerä. Banɛ kuany la commander kiɛ banɛ kuany la politician. Bi Riɛk Macar bɛ la lɔ̱ŋ. Riɛk Macar cu jɛ lɔ̱ŋ rɛy dan gar. Kä ji̱ dan cɛ bɛc kɛ ɣöö kueth kɔn rɔ kɔn ŋɔrɔ. Nɛy ti lar wee gɔaa Riɛk Macar. Lo̱kɛ jɛ nɛy ti lar kɛnɛ jiäk Riɛk Macar. Ba raan kuany walɛ. Gat Nyaagɔɔ Nyaŋ cuɛ doth dhoth. Cɛ wee cɛ thuɔ̱k lar gat rɔ. Lar wee ma bi thɛr ram kuany kɛ. Thɛr ram ma kuany kɛ. Ko̱r ɛmɛ ba tɛɛr jɔk Riɛk Macar. Kä bi na kac raar mɔlä. Kualɛ mi nɛn kɛ rik tɔ̱ dee kɛn kulɛ gɔw di gaar kɔn nueeri gaar. Dee a pak di ci ja̱ŋ kɔn dhɔl. Kä ja̱ŋ cɛ kɔn lɛɛn. Kɛ ɣöö lɛpdan ɛmɛ. Leny ram bɛ ji̱dɛ. Lɛp nueerä ɛmɛ. Leny ram bɛ ji̱dɛ mi moc kɛ ithan. Jɛ la rɔɔda lätdɛ mi biɛ wä näk muɔlä. Mëëdan ci tha̱a̱ŋ nath ɛ gak wä nɛnɛ cɛ wä nɛnɛ ni ca dee mi wa wuɔc ŋɔ. Ca dee kuany ni ram mi dɔ̱diɛn dee kuany ni Taban kɛ ɣöö Taban i̱ jɛn ci qualify cu nɛy ti ŋuan wä ŋɛny kɛn. Ci kul wä nɔmɔ dee wä ca dee gak kɛ guamä. Dee wä gak guamä ya thi̱n Taban kuël qualify ŋu kuël qualify kɛ cuäär. Kiɛ kuël qualify kɛ military. Kiɛ kuël qualify kɛ näk nath. 1991 ɛ dee kɛ Iten. Ca nɛy ti 200,000. Ca kɛ ba̱ny piny kä Kampala. Ti ciök kiɛ duec kuc nikiɛn. Mi ram ji̱ man pɛlɛ kual bɛ mut wi̱i̱dɛ bɛ moc kɛ duk man pɛlɛ ɣɔw naan. Mi ram ji̱ yaŋ kual bɛ moc kɛ tɔ̱ŋ. Mi ram ci ŋu lɛl. Ram ci cual bɛɛl kual. Ram ci thok kɛr kual. Ram ci ɣal kual. Ɛn a töl kuc nikiɛn. Ni jɔɔk duël gɔ̱r lɔŋ ɛn mi cɔal dhɔr gua̱n nyɛ wok, dhɔr gua̱n nyɛ wok gat wec ɛ wal. Kä center. Cɛ center ca kulɛ dhɔŋ nɛ. Ca gua̱a̱m ɛn ɛ ca kulɛ go̱o̱l gua̱a̱m ɛn ɛ ca feeding ca la̱th thi̱n la gaat ɛ mi thi̱n kɛ feeding. Ɛn gua̱a̱m ɛn ɛ gua̱a̱m ɛn ɛ ɣööŋ ɛ gua̱a̱m ɛ la yuɔr kɛ cual ɛ bɛɛl. Ca di̱i̱r, ca di̱i̱r, ca di̱i̱r, ca di̱i̱r, ca moc kɛ kɛm ni jɛn kuk li te thi̱n. Jäl kɛ thärkiɛn. Ciɛ kuac kɛl yɔ̱a̱t kɛ mɔ kuackiɛn diaal ya duec. Ala yɛt ku cikɛ rɔ riet jɔk ci ŋul ciök rɔ du cɛ rɔ riet nhiam. 200,000. Lɔ näk ber. Ba yio̱ piny tek kɛ ɣöö ŋa̱t dee kapɔ. Ɛn wurɛ ruacɛ. Te nɛy kɛ gat gua̱n la thi̱n mi ca näk. Ca lɔ näk ɛ bɛ ca ciök ɛ töl. Gat wut mi yal ni Bundang. Kä tɔ̱ Puɔt mi cɔal Jal Nuk. Mi bum kɛ buɔ̱m mi leny ɛ nɛy diaal ɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn wee yi Kuoth ɛ cak ɛ ci bi tik. Ca ciök ɛ töl ɛ Taban Dɛɛr. Kä Taban Dɛɛr töl i̱ ciök ɛ ko̱ ɛ jɛ la cär number one. Cär number one. Duŋ Jal Nöp ɛmɔ ken ni thuɔ̱k. Taban yɛn wä nɛy jek kɔn ji̱ Nathir, yɛn wä nɛy jek ɛ cɛ dɔŋ nhiɛn rɔ taŋ bi nɛy ŋuɔt di piny. Ba näk tawali cɛ bi tik. Min dhiecdiɛn kɔn ciɛ min lat nɛy ti ŋuanɛ. Ta̱nɛ awareness. Lɛpnɛ ji̱th kɔn kä lɛpnɛ guɛŋ kɔn kä guɛcnɛ gua̱n te dämandan thi̱n kä li̱eŋnɛ kɛ tin latkɛ. Min bä kɛliɛn ɛ ɣöö na min yieny yɛn kɛ raan ci yɛn ɛ nyuur ɛ bia biɛt. A yɛn thil mi latkɛ lɛ yɛn ɛ bä raar. Bia mi lat yɛn bi yɛn lat mi ci yɛn ɛ ca rɔ bia lat. Kä wuni kapni kɔn ruacnɛ wuni. Kapni kɔn ruacnɛ lam na ruacnɛ. Ciööri cam yio̱w ti. Bi kul wä ben ba kɔn kul ben jiök ɛnɛ nɛ jiök Riek Machar. Duŋ lɛ kɛnɛ ben lat ala wä cië ma ruac ɛmɛ. A thiak. Diɛ wä jɛ ɛn ci raan da̱a̱ loc jɔk. Ɛn ci raan da̱a̱ loc jɔk ɛn dee raan näk. But kɔn lɛ kɛnɛ lat ni jɛ kä la TV. Ciɛ problem. Banɛ nyinkiɛn bä. Banɛ kɛ dissolve ala wä banɛ kɛ dhɔt ciɛ kɛ wä nɛnɛ kɛnɛ yi TV. Kɛ mi̱eth yuni. So ɛ jɛn mɔ ɛn kɛn in dee ben ŋäraar. Kɛn in dee ben ŋäraar kä ta̱a̱dan. Ɛ jɛn mɔ nɛ mɛ mɛ tuth rɛy lɔɔk mɛ a tuth. Bɛ rɔɔdɛ jök, bɛ rɔɔdɛ jök ɣöt mi bä kac jɛ raar walɛ. Gua̱a̱th ci diɛɛl ɛn tämɛ. A cɛ thil thok mi wä rɛc kä bä raar. Ɛ Nathɛr. Kɛ Nathɛr ji̱ kɛ diaal tin te rɛc ɔ. Cikɛ dhɔl gel ca kɛn dhɔl lɛl la ji̱ luaak Kuɔth kɔk kɛn kɛ yio̱w. Kɛ dhɔl Nathɛr mi cikɛ rɛc jiɛc. Lɛ ja̱a̱ŋ a lac. Mi cikɛ rɛc jiɛc cikɛ bi raar ci kɛn a lar bi ne nyiek yɛ walɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn diaal kɛn a lac. Täämɛ ca yio̱w diaal cakɛ riet, cakɛ riet la buɔth, cakɛ riet jiɛt mi̱th ɣöth. Cakɛ riet Gatwec Kulaŋ. Bakɛ ka̱m ɣöth, bi ɣöth ben ka̱m Lam Nyawɛɛkä, Lam Nyawɛɛkä bakɛ ben ka̱m dhol mɛ cɔl Gatwec Kulaŋ. Gatwec Kulaŋ ala ɣöö jɛ ram min ku lar kuël wä kunh diaal. Kä union diaal. Mɛ cäk mɛ thop inɛ mɛ pastor mɛ dikɛn lath ni kɛ birbir inɛ. Wänɛ raan ci wuni ay. Ci marä dhol mɛ tɛk na. Kä dɔ̱ŋ kɛ yio̱w di ko̱r kä ro̱diɛn, yio̱w di ko̱r di kɛ cam kɛ ruɔ̱n. Kä kɛ ruɔ̱n mi nyiey na kɛ nɛy dan di la nak kɛ tɔ̱ kä ji̱ Nathɛr. Mi ciɛ ɣöö ji̱n stupid. Ji̱n pastor mɔ, ji̱n dikɛt ɛmɔ. Ji̱n kuayɛ mɔ mɛ kɔakɛ yio̱w ɔ ci wä ko̱o̱r. Yio̱w di kuɔt i̱ kɛ cam ɛ yiɛɛr. Kä mi can nyieny ɛ yiɛɛr ciɛ mɛ can nyieny kɛ last year ɛ yiɛɛr. How many people you dead? Kä cäŋ ɛ kual kɛ wi̱c ya̱r adiw. Mi naŋ kuääran ɛ bumbum. Min cɔal i̱ Tɔ̱ɔ̱r Gilɛthan. Gat nyɛ dilä. Gat nyɛ tëët joc gaŋ. Gaŋ wan. Ci nɛ dil i̱ wä cäŋ ëëdan dhɔl. Gatwec Kulaŋ min jälɛ go̱o̱rä ni thok dɛɛkä a kɛn thɔn a liɛkni. Gɔaa ni Gatwec May kɛ ɣöö kɛn kɛc raar ni kɛ Riɛk Macar. Gɔaa ni Lam Buɔth kɛ ɣöö jiɛn ɛ la muɔth thi̱n ni duel gɔ̱rä dee ca rɔɔd wä thälämu kɛn gɔw tɔ̱ kɛ nɛy tɔ̱. Gatwec Kulaŋ kuël jiɛɛn luaak Kuɔth cuɛ kulɛ wä rɛc. Kɛ ɣöö te ciɛ mani tekɛ rɛc ɔ. Cua kulɛ wä lɛl ala ɣöö ɛ jɛn riey. Ɛ jɛn bööt, ɛ jɛn ku bööt ɛ gɛɛr ɔ kuɛ na lɛ nuŋ yio̱w dee wec. Kua na lɛ bɛ näk. Kä jakä na ja nyi gak kärɔɔdiɛn kuuth ɛna. Bööt amɛ ɣä. Thilɛ mi rɛ ciɛl kui̱ kɛl thi̱n. Cuŋɛ kɛɛliw piny. Gɛɛt nɛ cɛ walɛ gɛɛt nɛ thi̱n wëë kac ni raar bɛ päm naan kɔt ni näk Jubɛ wä kac ni thi̱n. Wä ni rɛc. Cuarɛ diw loc jɔk. Cɛ loc jɔk kɛ jɔk jɔk. Ciɛn täämɛ ca lɛ päl. Ɛ duk Nathɛr kɛ ɣöö ca ŋa̱c i̱ ci gaa Nathɛr. Cikɛ te problem. Ci kak ma kanɛ nyieny. Kɛn kɛ lualɛw. Ci na li̱w. Täämɛ lɛl go̱r ŋu. Ci na lɛ wä kä ɣän ɛnɛ lo̱k ni wi̱i̱ yɛt i̱ ca kuäär raan dee naŋ wi̱i̱ yɛt. Yɛn dhɔɔl bia raar la̱rä jɛ ɣän ɛnɛ lo̱k ni wi̱i̱ yɛt. Ca duŋ dhɔl i̱ tëë kɔakɛ kä ɣöö cɔɔr wä ko̱o̱r ca la päl in tämɛ. Muɔc kɛ naakɛ riɛk in tämɛ dee wec. Ɛ yɛn pa̱nykun yɛn dhɔl Nathɛr. Kɛ ɣöö Nathɛr ɛ cuc ɛ buaak kɛn i̱ yɔɔl a ɣöö peli Jekɔb kɛnɛ Maiwut kɛ Pagak. Ɛ Nathɛr ɛ wä ni kɛ lo̱ŋ cuk kɛɛliw ɛ Nathɛr ni mɔ cɔal ɛ Nathɛr. Ɛ Nathɛr Thobat. Thobat kɛn a Upper Nile kɛn kulɛ te dee tɔ. Bi ma tec tekɛ Nathɛr. Bi wal bɛ tekɛ Malakal. Cu ba wee dee kɛ yɔɔ ji̱n jiök ɛmɔ mɛ kui̱ci kɛ ɣɔɔ. Ɛ bi yɛ wa lar inɛ nɛ i̱ Maiwut i̱ dhɔr Gaa-jaak, i̱ Pagak i̱ dhɔr Gaa-jaak, i̱ Jekɔb i̱ dhɔr Gaa-jaak, i̱ Malual Gaa-wuth i̱ dhɔr Gaa-jaak, kac dum i̱ la ji̱n i̱ cɛth. Kɛɛliw ɛ Nathɛr ɛmɛdan. Mi kac jɛ jɛ yɔɔk gɔ̱r ɛ guɔ̱mɛn. Kä ba kuɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ ɣöö ni mɛ cäŋ ɛmɔ thilɛ mi ŋäc kɛ Nathɛr. Alo ku go̱r thok duk ɛ pi̱c ɛ la wä jël lo̱r kɛ lɔ mum ɛ la wɛ Ŋundɛŋ. Alo wä jël ci guic kä kui̱c mi lätdi. Mi naan ɛ Nathɛr kɛɛliw. Kɛnɛ jɛn ni kä Pagak wä kä Loŋ Cuk luny jɔk kiɛɛr wä kä Nathɛr. Ɛ wä kä Yomdi. Ɛ wä kä Golden State. A wä kä Dɔma. A wä kä Lony dee Yuël canɛ thuɔ̱k. Kɔn ji̱ Thobat. Jɛn border ran ɛn mɔ. Ɛ wä ka̱n kä Lony dee Yuël ɛ wëë yuɔr kä Makal. Upper Nile. Yɔ ku ɣän ɛnɛ ɛn Malakal jɛn ku la puɔɔdä. Ba kɔn ben nyɔk bap kɔn diaal ɛ kɔn ji̱ Upper Nile. Ɛ wänä kä Rɛn. Ɛ wänä kä Guɛl Guk. Kä guiy kɛ wi̱i̱ni kä Maban. Kɛɛliw nɔmɔ kɛɛliw. So min dee ku la̱r yɛ walɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ wee bɛ raar. Kä ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diee wä ti̱ti̱ ci ben gua̱a̱m ti. Thank you. Raan bä mi la ruac ji̱. Tëë nɛy ruac dua̱a̱ nhɔk. Kɛ nɛy lɛ ruac dua̱a̱ lo̱k. Kɛ ɣöö ca ŋä tim. Ka̱n bɛ raar kɛ ni̱n ŋuan. Thiec ni̱n ŋuan rɛɛk dee luakä tëëdi mal puɔ̱nydɛ. Tëëdi. Dee wä tëëdi ci puɔ̱nydɛ mal. Kä warɛgakdan ëë ci kɔn thany, thany kɔn ɛŋu? Jɛn ɣöö bi kɔn bath ban te cuŋä 24/7. Ban te cuŋä. Ni a pa̱ny kan ɛ te ŋäc kɛna. Kɛ ɣöö bi jiɛɛn ɛ tëë tɔɔcä bɛ lɔ ker yɔɔ ci jiɛɛn. Dɔ̱ŋ te man cäŋ ci Kuoth ɛ luäk. Ba lɔ jiɔl la waŋdu. Lämi bieyniku kɛn buɔkniku wee duel gɔ̱rä. I̱ yɔ̱ɔ̱k wi̱i̱ ben. Dɔ̱ŋ biɛ ben jek cɛ kac raar. Mi ji̱n i̱ cat i̱ jɔkdun ɛnɛ ji̱ thokdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ kɛ la duundu a tɔ̱ɔ̱c. Cia bi ji̱k. Kun a la nɛɛn kɛ jɛn Saturday mɛ mi ci lɛt kɛ jɛ. Kɛ nɛ Sunday. Dee yɛn ɛ guic ɛ wec mal dee a pa̱k ci na bath. But kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ni bi kɔn luäŋ ɛ lät ni kɛ jɛ. Gɔaa. Ci kɔn dee lar jiɛk. Kɛ ɣöö tëë ci kɔn luäŋ ɛ täämɛ duŋ thil jɛn wec ɛmɛ thil gua̱a̱r dee kɔn jiɛk thi̱n. Ɛn dee lar mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök thank you ci lɔc tɛth yɛn. Kui̱n yɛn Nyathiep. Malɛ, malɛ, malɛ. Cɛ la̱r malɛ mi gɔaa lɔc tɛth kɛ yɛ. Maari kä nyimaari kä gua̱a̱ri kä dämaari kä friend-kä lɔc tɛth. Ɛn dämadun Rɛy Col. Dee lar ɣöö ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Puɔth mi wëë kɛ yɛ kɛ Saturday mɛ. Ɛn ram dual puɔ̱nydɛ kä yɛn wän. Bɛ lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ raar walɛ. Lɔc tɛth yɛ dee jiö thank you. Ɛn dämadun Rɛy Col. Ma ga̱a̱c ma cun a jul ma kɛ yat ma ci ram mi la go̱o̱r i̱ ŋa̱t i̱. Ɛŋu? Ni na ŋɔŋ ɛ muth ikinɛ. Ɛ jɛn mɔ. Ɛn dee lar yɛ tɛth lɔc. I salute you. Kä ban lɔcdan ban ɛ päl piny kɛ duŋ gua̱ndan kä dämandan. But lɛmnɛ ni waŋdan guecnɛ liɛŋnɛ ti latkɛ. Kä guecnɛ kɛ ti tuɔɔk. Ga̱a̱cnɛ mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bi kɔn gaak thi̱n mi kui̱c yɛ. Ɛ jɛn mɔ ɛn ci lɔc tɛth yɛ. Ni puɔth mi wek yɛ. Ɛn dämadun Rɛy Col. Thank you very much.